Beyim, bize müsaade. Burada ne işin var Halime? Seninle konuşmuştuk. Buraya gelmeyecektin. Çok tehlikeli burası. Selçuklu devlet hakkında ferman çıkardı Ertuğrul. Tahmin etmiştim. Kim getirdi sana bu bilgiyi? Aytuğrul'un Hatun'un ağabeyi Gümüştekin. Hoş geldin beyim. Gümüştekin. Seninle iki kelam konuşmak istedim. Gün doğdu, gün doğdu. Bana kızgınsın bilirim. Rahmetli babanı da Ertuğrul kardeşini de çok iyi tanırım. Severdim de sayardım. Oğuz'a nasıl güç kattıklarına her vesileyle şahit olmuşluğum var. O vakit benim kardeşimin bu işte bir payı olmadığını da bilmen icap eder. Buna bütün kalbimle inanmak istedim. Duyduğumdan beri Allah'a bunun böyle olmaması için dua ederim. Gümüştekin, benim kardeşim masumdur ve ben bunu ispat edeceğim. Mahkeme edilmeden Ertuğrul infaz edilmez, edilemez. Devletimiz eşkıya değildir. Lakin teslim olmaz dağlarda dolanırsa askerlerin eline düşer. O vakit elimden bir şey gelmez. Onun ağabeyi olarak üzerine düşeni yap. Getir onu yargılayalım. Törenin kestiği parmak acımaz. Masumsa itibarına tekrar kavuşur. Şimdi ağabeylik yapmanın tam vaktidir Gündoğdu. Getir onu, adaletin önüne çıkar. Şimdi ne yapacağız Ertuğrul? Girdiğimiz bu batağın içinden nasıl çıkacağız? Merak etmeyesin Halime Sultan. Oyun bozucuların en büyüğü Rabbimdir. Her olay aleyhine işler Ertuğrul. Daha Moğol belası bitmeden şimdi Selçuklu askerini öldürmekle suçlanırsın. Ben bu yola baş koyduğumdan beridir düşman yakamı bırakmaz Halime Sultan. Onlar yakamı bırakmadıkça ben de onların Azrail'i olmaya devam edeceğim. Telaş etmek, korkmak, yeise düşmek bize yakışmaz. Hadi sen obana dönesin. Benimle görüştüğünü kimseye söylemeyesin. Obada hain vardır. Herkes gözünü dört açsın. Gerçeğin ortaya çıkması için elimden geleni yapacağım Ertuğrul. Lakin sen de girdiğin bu savaşta beni kendinden uzak tutma, olur mu?